Elaine ydw i, a dwi'n gweithio fel swyddog Ti a Fi yn y Gogledd Ddwyrain. Hello, I'm Elaine, and I work as a peripatetic Ti a Fi toddler group officer in North East Wales. Mae cynlluniau cyffrous iawn ar y gweill, ac mae cylchoedd meithrin newydd am agor yn eich ardal chi. Mae cylch newydd fod yn cynnal gofal plant am agor yn Llanelwy yn nhymor y hydref, mewn ystafell bwrpasol ar safle Ysgol Glan Clwyd. Mae croeso i chi ofyn am fwy o wybodaeth neu sgwrsio â ni trwy'r Messenger ein tudalen Facebook. Cofiwch sôn wrth eich ffrindiau. There are exciting plans ahead to open a Cylch Meithrin in your area. A new Cylch offering childcare will be opening in Llanelwy, St Asaph in the autumn term in a purpose-built room on the grounds of Ysgol Glan Clwyd. You're welcome to ask for more information or if you have any questions to contact us through Messenger on our Facebook page. Heddiw, yn y sesiwn, mae Doti yn mynd i'r fferm i weld anifeiliaid. Tybed, Doti, be fyddi di'n weld ar y fferm? Oh, waw, mae'n cyffrous iawn. Gobeithio, wnei di weld dafad. Dafad yw'r gair y dydd heddiw. Dafad. Heddiw, mae Doti wedi dod am dro i'r cae wrth ymyl y tŷ i weld y defaid a'r ŵyn yn y cae. Mae hi'n ddiwrnod braf. Mae Doti yn cael hwyl. Pa sŵn mae'r defaid yn ei wneud? Doti? Me! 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 Mae Doti wedi dod am dro i gwt yr ieir i chwilio am wyau. Mae Doti am gasglu'r wyau. Faint o wyau sydd yn y cwt, Doti? Un, dau, tri, pedwar. Pedwar wy. Mae Doti yn helpu i roi bwyd i'r ieir. Pa sŵn mae'r ieir yn ei wneud, Doti? Bog, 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 bog. Mae Doti'n hoffi dod i ddeud helo wrth ei ffrindiau, y cŵn defaid. Mae'r ci'n hoffi eistedd ar y motobeic coch. Pa sŵn mae'r motobeic yn ei wneud? Pa sŵn mae'r ci'n ei wneud, Doti? Wff, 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 wff! Wff, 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 wff! Mae hi'n bwrw glaw ac mae hi'n wyntog iawn heddiw. Mae Doti wedi dod i weld y gwartheg yn y cae i weld bod nhw'n saff. Pa sŵn mae'r gwartheg yn ei wneud, Doti? Ia, mŵ. Mŵ. Mae Doti'n hoffi dod draw am dro i'r sied i weld y ffermwr ar ei dractor coch. Pa sŵn mae'r tractor yn ei wneud, Doti? Buwch ydw i, buwch ydw i. Mŵ, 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 mŵ. Buwch ydw i. Mochyn ydw i, mochyn ydw i. Mochyn ydw i. Doti ydw i, Doti ydw i. Wwff, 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 wwff. Doti ydw i. Dau gi bach yn mynd i'r coed, esgid newydd ar bob troed. Dau gi bach yn dŵad adre wedi colli un o sgidiau dau gi bach. Oen bach du ac oen bach gwyn yn mynd am dro i ben y bryn. Dafad mawr yn brefu me me. Dewch i lawr mae'n amser te. Dau oen bach. Un a dau a tri mochyn, pedwar a phump a chwech mochyn, saith ag wyth a naw mochyn, deg mochyn pinc. Un, dau, tri, pedwar, pump, chwech, saith, wyth, naw, deg. Mynd drot drot ar y gaseg wen, mynd drot drot i'r dre. Mami'n dod yn ôl dros bryn a dôl, a rhywbeth neis neis i dde. Teisen i sil a banana ar ei bil, a thamaid i'r gath a ci. Afal mawr iach i ben y gwas bach, a rhywbeth neis neis i mi. Diolch am ymuno heddiw. Welwn i chi'n fuan. Mi fyddwn ni nôl wythnos nesaf. Hwyl fawr! Thanks for joining us today. See you soon. We'll be back next week. Goodbye! Hwyl fawr, ffrindiau. Hwyl fawr, ffrindiau. Hwyl fawr, ffrindiau. Mae'n amser dweud hwyl fawr. Toodaloo a ffwrdd â ni, ffwrdd â ni, ffwrdd â ni. Toodaloo a ffwrdd â ni. Mae'n